sang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suasa pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tabalik suasa pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isuak kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mola jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi bagi rintangan isuak kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mola jo pinang secara no mungkin suaso